Serua, Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Rogoca, vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai qoka. Vakabula tale vei kemuni na sema tale tu ga mai na live stream ni Viti FM. Ena veiyasana ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori. Ena vuku ni qaravi itavi, ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Ena vuku ni nodaru Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e. Ni bula vinaka na veiwekani, bula vinaka rogoca sema tiko mai, biuta mai nomu like, nomu comment, nomu share. Ena vuku ni nodaru live ni Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka da vakavinavinaka levu vei Paradise Beverage ena vuku ni nona veivotaki ena noda vanua, na ka ni gunu totoka qoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e. Isa, ni bula vinaka na le 12 ni sasara tiko mai qoka. Ioane Roqica Nadaku, bula vinaka, bula vinaka vei Manasa Dibeci. Isa, turaga tau, bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai. Ia, vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Manasa Dibeci, Ioane Roqica Nadaku. Rogoca, dua mai nomu like, dua mai nomu share. Ena vuku ni nodaru live ena bogi vinaka edaidai. Isa, marautaki tiko na vakayakavi. So sa ra vakayakavi oti, ra sa dadabe tu. So sa ra vuli sani toka na gone, ra veivakavulici tiko ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani vei kemuni ena vuku ni nodaru Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tiko vei Simi Tabua, vakatalega kina vei Apenisa Mainalulu. E, vale bula sia. Vakatalega kina vei tamai Sita Lewa Kere, isa, Apenisa Mainalulu. Loma tu yani vei kemudou kece sara mai Lautoka. Vakatalega kina vei tamai Sita Lewa Kere, sema tu mai qoka mai Brisbane. Dou bula vinaka, vakatalega kina vei tinai Rosalia, Jack Zirel Ray, Waisale Tiko, bula vinaka, Roko Ua Laverua, bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Okay, da sa rogoca sara mada na nodaru Serevou ena bogi vinaka edaidai. Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, sivita vei kedaru na 8 ena 21 na miniti ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena vuku ni nodaru Serevou, Bounty Premium Rum, Taste the, mai New South Wales, Australia, dou bula vinaka, Dita Serusiga, e, qai ni ko bula sia. Ja bless, dredre vinaka, vakatalega kina vei Lai Roua, bula vinaka vei Samuela Nasokia, Ela Lote, e Cania Sana, Eseta Tupou, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Father Aquila Tabalo. Au na vakabula tiko yani na vuvale kece sara nei Father Aquila Tabalo mai na Saint John Theological College, J Coriakula, dou bula vinaka kei Pena. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM itokani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani, daru sa na rogoca nikua na italanoa ni daru sere. Au na vakabula tale vei Sami Nabilivalu. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai kei Viliame Waqa Naivalu, sema tiko qo kai Hong Kong, dou bula vinaka. Melgi Banicakau, dou bula vinaka mai Aro, o vakatalega kina vei Rara Toka Tadi. Vinaka vakalevu sema tiko mai. Ia, na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, sere mai vei iratou na Yanuyanu Cadra kei Borotukula. Ena italanoa ni sere Rosi ni Rewa, Rosi ni Noco Rewa, Rosi ni Noco Rewa, lewe ni matasere o Maciu Babiau Vosataki. Io, Rosi ni Noco Rewa, vei kemuni kece na veiwekani, na italanoa ni sere qo e italanoa dina ena nona gadreva o Samuela cauravou ni Vunaniu Serua me serelaki ga na nona sega ni tadra vakadua na nona mai digitaka tu e dua na marama totoka, marama mamarau, marama yalovinaka, ka sa mai yaco me vakawa voli ena loma ni nona vuvale ena gauna sara ga qoka. Ka sa rau dau veimositi vakaukauwa na veiwatini qoka ena gauna e se tekivu mai kina na nodrau veikilai ka yaco mai nikua. E a mani gole o Samu ki vanua tani. Qai mani gole o Samu ki vanua tani, ka mani mositi koya na turaga qoka ni Vunaniu. Ni nona tiko voli mai o koya na Rosi ni Noco Rewa qoka ena qarava voli itavi vakatina, tavi vakatama ka sega ni yalolailai kina se guce. Sa mani kerei Maciu Babiau Vosataki o Samu na turaga qoka ni Vunaniu me bulia mada na sere qoka me seretaki wale ga kina na nodrau bucini voli mai me yacova me rau sa mai duabau kei na gone yalewa totoka ni Rosi ni Noco Rewa qoka. Ko koya na Rosi ni Noco Rewa oqo na yacana o Meresiana Dirawa, gone yalewa ni Noco Rewa. O koya na Rosi ni Noco Rewa oqo ka na yacana, ia, Rosi, matasere qori. Matasere qo ka e cavutu sara tu mai Raviravi, Matukulau. Ka ratou a vakaitikotiko ga i Nasaibitu, Wainibuka, Tailevu. Matasere qo cavu sara tu ga mai vakadodonu mai Raviravi. E mai talanoataki tu ga kina nona vakamelemele voli na marama na watina o Samu, na turaga ni Vunaniu, me vaka ga ni sa laki qaravi itavi tu mai vanua tani. Ia e sega vakadua ni guce na marama na watina ena vuku na colata galugalu voli na itavi vakatama kei na itavi vakatina ena vuku ni veiqaravi voli vei iratou na nona isolisoli. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sa rogoca sara mada na italanoa ni sere ni Rosi ni Nacorewa, mai vei iratou na Yanuyanu Cadra kei Burotukula. Tia kei Alumita Dimai. Ia toka na daunisere, vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Keiko, ni talo ni sere mai vei iratou na yanuyanu Cadraki, Borotukula, Rosi ni Noco Rewa, mai vei Maciu Vosataki. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena vuku ni nomuni dau sema voli mai ena nodaru program vakarautaki se koya na Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au na vakabula tale kina vei Uncle Kimi, na draiva ni transport, Uncle Kimi, Ciku Titilia, o Nai Dololai, o Keci, o Sere Ima, o rau o Maitau, o Tehana e Baia. Ratou suka tu na cakacaka, bula vinaka. Se duadua ciri me wasa, duadua bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Ia vei kemuni kece na veiwekani, sa na mai cava tale ga na daru sere vou. Dou mai nomu like, dou nomu share ena bogi vinaka edaidai. Au nomuni toka dou veiqaravi Samu Turaga Tani, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Bounty